Lero pa Nyasa Voice Box, olemekezeka Atupele Muluzi, omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF, akuti akana mphekesera zimene zikumveka kuti iwowa apanga mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress, MCP. Iwowa auza anthu pa msonkhano kuti akavotere president wa UDF, MP wa UDF komanso kansala wa UDF. Tiyeni limodzi kuti timvane ndi chani pano pa Nyasa Voice Box. UDF Atupele Muluzi watsutsa mphekesera zomwe zikumveka zoti adzayenda limodzi ndi chipani cha MCP pa zisankho zomwe zikubwera pa 16 September chaka chino. Polankhula pa ulendo oyimayima omwe anachitisa ku Makhetha komanso Lunzu, mzinda wa Blantyre, a Muluzi achenjeza Amalawi kuti achenjere ndipo asakhulupirire mabodza amene ali ndi kuthekera kosokoneza tsogolo lawo. Iwo alonjeza kuti boma lawo lidzapindulira Amalawi onse posatengera kumene akuchokera. Polankhula ndi anthu otsatira chipanichi, a Muluzi ati boma la UDF lidzayika patsogolo ntchito yokonzanso chuma pokhazikitsa mfundo zothandiza kutukula kwa mabizinesi, kupititsa patsogolo mwayi wopeza ndalama kwa mabizinesi ang'onoang'ono komanso kulimbikitsa njira zokhazikika zothetsera vuto la kusowa kwa chakudya. Uthenga amene muli nalo Amalawi, kuti Atupele, chonde utimenyere nkhondo mpakana zinthu zisinthe mdziko muno. Musamazikayikire, Atupele akuyima ngati president, mukapenye voti, komanso chisankho chikubwerachi tikuwina. Tikufana bwinobwino. Ndikuziwa kuti zinthu sizili bwino. Ndakuonani, ndikukuonani komanso ndikukumvani. Uthenga amene muli nalo Amalawi, kuti Atupele, chonde utimenyere nkhondo mpakana zinthu zisinthe mdziko muno. Tonse tikonzekere kuti tikaponye voti pa 16 September. President wa UDF, MP wa UDF, kansala wa UDF, tagwirizana. Ulendowu ndi gawo limodzi la ndondomeko za chipani cha UDF pokonzekera zisankho zomwe zikuyembekezeka kuchitika pa 16 September chaka chino. Ameneyo ndi Iseli.